Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Tiqpov aqnav ngoeq yoer lar mae, tiqpov aqnav noeqshaq lar mae, tiqpov aqnav yawduir caer bymr mawf mae. Noeqtaq lof-aer maqpyeuf ler mirnae, tiqtaev jawr-ir mawf mae. Aqjeq laer ghae-eu kawvni, nawr jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Yawmyaq pov ghaq bala mae, suqsaq-eu mirnae. Jan yawqdzer Miqyaer-anr bae, aqyawf lafkhoer-aq nae yawr. Jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Jaqlaer laer maqbof khawf, tsaqcawq dzae-ir. Uqyaer yaer kale khawf, nawr-anr taeq yawq de. Noeqshaq jeq keuvle khawf, tiqkhaq taef mae. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Miqyaer-anr bae ghoe-awr nuishar-awq ni. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdir aqmar-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu garkawv mae. Miqyaer-anr uqduq aq jov-aer tanqnya ta. uqduq tanq-eu laer aer-eu jeq-aq, heulof-aer mae de. Narhaq sher. Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq yawsanr mae. Aqdui-euq myavnuiv nae mawrnya-eu maqngeur-a. Teumirnae, Miqyaer-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq yawsanr-euq baoq baqdanae taef-aer aqyawf-anr siqduq-awr uqduq tanqnya-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 51 yawnyir 17, yawhuiq 51 yawnyir 17 lafkhoer hawsher. Miqyaer-aq, nuinanq nuiyu anr-awr lawrnaeq-eu gar khageuf-eu mae. Nuima nanqyuni ghae-awr, iqbax noeqpov nuima-anr Miqyaer maqbyaerdzae naeqlaf-a. Khoermirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq aqmyanluf lawrnaeq-awq. Lawrnaeq-eu laer aer-eu-aq, lawr-eu jeq tiqjeqpaq yur-awr, yalawr yasaer gar aer-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq jaceuq-aer ciqhuiq ciqmanr-eu, heulof-aer mr-eu, maqcaevler ni mr-eu, maqbyaer ni mr-eu tsawrhaq lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq-eu lof-aer dur-eu mae. Aqdui-euq khaqmae aqmyanluf aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu heujeq-aq, lawrnaeq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr ngaeqghae-eu taqngaer. Aqcawq-anr bifnaeq pafnaeq-eu jeq-anr khawf taqngaer. Aqjeq mirnae aernar, aqdui teulof-aer mr-eu jeq, lawr-eu saer-eu jeq lof-aer dur-eu mirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqda Miqyaer-euq maeqshi yawjawf jeq maqmr-aer shawrjaev ni ghae-eu uqduq tanq-eu yanr-aq, heulof-aer mae. Murcoeq aqnmr deuq-anr hawr-eu miqcoeq miqma deuq shaq gar yanq gar maqaer, aqyawfmaf-anr hawnaeq pyavnaeq-eu jeq maqaer, teu uqtaf, heuzir-euq jawflaf ni ghae-eu jeq yawqha-euq ghawrmawr-anr maqbi laeflar ni yayanr-eu mae. Heulof-aer yanryanr-aer yawdaef daef-eu jeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Teu uqtaf, aqdui aqyawf-anr ghoe-eu jeq-aq, tsaq-eu dawr-eu jeq, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu saernaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyawf-anr ghoe-eu jeq lawrnaeq-awr, aqyawf-anr taef-aer nawmaf ghoe-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr laqkhaq tiq caer lawrnaeq saernaeq ma. Nawr muiq-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, ngar nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr 2, yawhuiq 12 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aernaeq-eu mae. Daefluf-eu lawr-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr damqnaeq lawrnaeq-awq. Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, Miqyaer nuima tsaqni daef-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu jeq-aq, aqdui mrpaq sarpaq-aer ghae-eu marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Mirtsaq zaqdeuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, aqdui-euq nuima povlav lavdov-awr, aqdui-euq nuima lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bi janr par-awq. Khoerlof-aer janr nar, aqdui Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byan duidui-eu jeq-anr aqdui siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur laer aer-eu heu-aq, Kali-euq lafkhoer taefmae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 5, yawhuiq 15 yawnyir 5 lafkhoer, Yeqsur aqdui-anr heulof-aer aernaeq laf-eu mae. Yeqsur aqyawf-aq, aqgaf-euq cirni nima pyeuf-awr, aqdui jan-eu Kalizaq deuq-aq, aqgaf-euq cirni niyaq deuq pyeuf-awr, uqpyaq uqlaf deuq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr tsoftsaf-eu lof-aer, aqdui aqyawf-anr tsoftsaf-awr, Yeqsur khawf aqdui-anr bi tsoftsaf nar, arsiq ghawqmyani siqle nya-eu mae. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr maqtsoftsaf nar, uqpyaq uqlaf arbawr-anr maqtsof-eu lof-aer dur-eu mirnae, tiqjeq maqjanr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqlaf arbawr-anr maqtsof tawq taq nar, aqjeq gardanr par coeq ta. Arbawr-anr nae deuvcaev-euq uqlaf-aq, yawjmq maqanr-eu mirnae gui-ir-awr, miqdzaq ghovdof-eu tiqjeq taef-aer gardanr coeq-eu taefmae. Teugar durni, Yeqsur aer-eu, aqdui aqyawf-anr maqkhar tsofcaf-eu tsawrhaq, uqlaf bideuv caevdzae-awr gui-ir-eu uqlaf-anr dur-eu mae. Teulof-aer gui-ir kov-ir-euq uqlaf deuq-anr mirtsaq-anr biga-eu khawf, gardanr maqtsoeq-eu mirnae, aqcawq ghov uiq-awr, miqdzaq jaev bym-anr baf-anr-awr, bipuiv dzaq byovjir taef-a laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr tsofcaf-awr, ngaq-euq dawq nawmaf-anr tsofcaf taq nar, nawmaf kharshar mawf-eu jeq sharnya taef-a. Shar-awq, kharshar-eu jeq ya taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Nawmaf arsiq siqdui dui le gar haw-awr, aqcawq ngaq dar-eu yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a. Khoerngae jawr, nawmaf ngaq-euq zaqlanr pyeuflar-euq mae laer ngar aernya-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda ngaq-anr gaq-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr gaq ma. Ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer jawr-awq. Ngar ngaq Da-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, ngaq Da-euq ghoer-eu gaq-eu lafkhoer ngar jawr-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf nar, ngaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer nawmaf jawr taef-a. Teumirnae, nawmaf-euq lafkhoer ngaq-euq laqkhaq caer-eu jeq anr-awr, nawmaf laqkhaq caer-eu jeq byanlar nyani, ngar nawmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngar nawmaf-anr dawq heulof-aer bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiqghaq tirghaq gaq-awq. Yawqha-euq cawq-eu gharduq shirdan naeq-eu taf-aer, huiqdzaeq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, maqpar jav mae. Aqsurghaq aqgeu ghaq teulof-aer cawq-eu gharduq shirdan peuq-eu tsawrhaq jawr ta. Aerkhawf, tiqghaq nav lawnmr-aq, jawrlaw hawr maqsiq. Yeqsur aer-eu, Ngaq nae dawq biftaq-eu lof-aer nawmaf mr nar, nawmaf ngaq-euq cawq pyeuf-eu ma laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqkar nar, ngar nawmaf-anr yaqkhav laer maqpar kur ma. Aqjeq mirnae aernar, yaqkhav-aq, yawqha-euq bawleq aqjeq mrluf-eu garkawv maqsiq nya-a. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq cawq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq Da nae kharaer naeqlaf-eu jeq ngar nawmaf-anr janrnaeq ghaq jir-euq ma. Nawmaf nae ngaq-anr tsergeuf-eu maqngeur-a. Ngaq nae nawmaf-anr tserdov-euq ma. Nawmaf ir-awr yif-eu gmq-eu arsiq ghawqmyani siqle-eu gharduq tserdov-euq ma. Khoerngae jawr, ngaq-euq tsawrmyanr lafkhoer nawmaf kharshar-eu jeq Aqda nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae yawqjeq navluf-anr Kali-euq uqmov bijawr bijav-euq mae. Khoeruqtaf, Kalizaq armur-anr khartaf-euq yawqjeq navluf-eu khoertav aqyawf-anr uqduq lof-aer bipyeuf lar-euq mae. Kalizaq armur-aq, Kali-euq ghawrmawr pyeuf-eu mae. Aqyawf ghawrmawr khoer-euq lafkhoer tiqbyan jawr-eu lof-aer, yawqjeq navluf byanlarni khawf aqyawf janrluf-eu mae. Aqyawf-euq lafkhoer nymr nymr lanni tiqkhmq-anr tiqkhmq cafler luf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer yawmuiq yawshawr-eu uqduq tanqnymr nymrma pyeuflarni, nymr khoer nymr huiqlar luf-eu mae. Miqyaer jawr-eu nymr pyeuflarni, aqyawfmaf Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer aqdui-anr khawf, nymr khoer nymr lafkhoer ganr-anr luf mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr kur-awr, aqdui-anr aqyawf-euq lafkhoer yawdaef bidaef naeqlaf-euq mae. Khoermirnae, aqdui khoer-anr geurni daefghae-awq. Tsaqler dzoerler-eu jeq nae aqdui-anr bi ganr janq taq-awr, Yawsanr Miqyaer baqdanae aqdui aqmyanluf nuima tiqsiq taef-aer, nuinoeq nuidur tiqjeq taef-aer, nuighoer nuigaq tiqgar taef-aer taqnya larni laejae duidui-awq. Miqyaer aqdui-anr kur ngae, aqdui gharduq noeqtmq khar tiqjeq taef-aer ya-eu lof-aer, ghawrmawr tiq mawr taef-aer baw-awr, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Ghawrmawr tiq mawr taef-aer baw-eu laer aermawf-eu-aq, aqdui Yeqsur Kali-anr gawf-eu Yeqsur Kali-euq ghawrmawr-anr aermawf-eu mae. Sanqpaq tiq ghaq taef-aer jawr-awr, jan-eu jeq khawf tiqjeq taef-aer, ircuf shawr-eu jeq khawf tiqjeq taef-aer jav-eu mae. Aqduimaf dawqtawvluf-eu Aqda-aq, Aqda Miqyaer tiq ghaq taef mae. Aqda Miqyaer-aq, dawqtawvluf-eu khoertav jawr-awr, dawqtawvluf-eu lafkhoer gar mr-eu hawr-eu, dawqtawvluf-eu lafkhoer jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kali-euq lafkhoer ircuf khar sawr-eu deuq-aq, maeqtsoeq dm-eu lof-aer Kali-anr dm taq-eu gar dur-eu mae. Khoermirnae, Yurdav tsawrhaq khawr-eu Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, yaqkhav khawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq deuq maqaer, khaqdzerzaq khawr-eu yaqmiqzaq maqaer, tiqpawf-iq maqpar beu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali lafkhoer aqdui dawqtawvluf tiqkawv mae. Lafsawq ghawqmya jeq jav-eu khawf, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef mae. Sanqpaq Yeqsur-euq gar ghawqmya jeq jav-eu khawf, Sanqpaq tiq ghaq taef mae. Mrdov shardov laf-eu gar ghawqmya jeq jav-eu khawf, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer yawqjeq navluf bimr dov laf-eu ghaq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Ghawrmawr tiq mawr taef khawf, arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Arsaer laer aermawf-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-anr khargawf khartsof caf taq-euq tsawrhaq deuq-aq, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-aer dawqtawvluf tiq ghaq tiq saer pyeuf-eu mae. Arsaer khoerdeuq yawmyaq khawf, ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-eu Yeqsur Kali-euq lafkhoer taef mae. Teumirnae, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-aer, Yurdav tsawrhaq Heqlaqsar tsawrhaq maqaer, yaqkhav khawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq deuq laer maqbaw-aer, aqdui dawqtawvluf khawf tiqkawv lof-aer dur-eu mae. Jan-awr Kali-anr tsofcaf-eu tsawrhaq deuq-aq, arsaer yawqsaer navluf-eu gharduq ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuflarni, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq taef-eu lafkhoer aqdui ircuf shawr-eu ma. Teumirnae, aqdui dawqtawvluf Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer dawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq paq-aer sharnoeq sher. Aqdui-euq ghawrmawr mawrdo tiqdov taef nga laer-aq, mawrdo tiqdov-eu lafkhoer arsaer maqaer jir coerni tsof-eu mirnae, mawrdo tiqdov-euq lafkhoer arsaer tiq saer nar nar, yawqsaer navluf nar gar dur-awr cawdaq luf-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, lafma tov nar lafnoer gawr laer aer-eu maqngeur-a lor. Teugar durni, arsaer tiq saer khanqsaer ya nar, yawqsaer navluf laqkhaq caw caer-eu mae. Teugar durni, Kali lafkhoer kharjawr-eu, Kali-euq ghawrmawr-anr khargawf luf-eu, khartsof caf luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Kali-euq ghawrmawr lafkhoer tsofcaf-eu arsaer deuq pyeuf-eu mirnae, aqdui-aq, yawqkhanq yawmir yawq-eu tsawrhaq maqngeur-a. Daqyan khawf maqngeur-a. Kalizaq deuq naeq-aer mirkhanq tiqkhanq lafkhoer taef-aer jawr-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer tiqgar jawr-eu zaqdeuq pyeuf-eu taefmae. Nymr khoer nymr-anr gawrdanq baetaq-eu deuq-aq, ghaqkhaer deuq hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq mae. Miqyaer aqdui-anr khoer-euq khoertav gawrdav taq-euq mae. Yeqsur Kali-aq, lafcoer-anr gawrdanq baetaq-euq khaqlo loma khoersiq pyeuf-eu mae. Kalizaq deuq-euq lafkhoer kuflar nyani, aqcawq-euq gharduq gar mrnya lar nyani, Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlarni, Kalizaq deuq-anr tiq ghaq tirghaq-anr maqdur ler-eu, tiq ghaq tirghaq tiqjeq tiqjeq mrnya-eu lafsawq ghawqmya jeq biflaf-eu mae. Lafsawq khoerdeuq heulof-aer mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-anr ghaqkhaer bigeuf-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-anr dawqmaeq maeq-eu deuq bigeuf-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu deuq bigeuf-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaq tiqpav na deuq-anr Kalizaq armur-anr bi khaw teq bi khaw pir-eu laer haw-eu pyav-eu deuq bigeuf-eu mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq-anr dawqmaeq dawqtsov tsov nya-eu tsawrhaq deuq bigeuf-eu mae. Miqyaer heulof-aer Kalizaq deuq-euq lafkhoer byanlar kuflarni, tiq ghaq tiqpaw dzerdzaq-anr nae bimr ni gar bif-eu mae. Jan-eu lafkhoer nae tiq ghaq tiqpaw dzerdzaq-anr mr-awr, aqduimaf dawqtawvluf Kali-euq lafkhoer nuima tiqsiq taef-aer taq-awr tsawrkhav khavlar taef-a. Teumirnae, aqdui khawf Kali byan-eu lof-aer byanlar ngae keuvni aqyawf janrnaeq laf luf-eu mae. Khoerngae jawr, aqdui jan-eu lafkhoer zaq lof-aer maqpar pyeuf-aer, aqcawq-anr tsawrganr ganr-awr garma sheuqbanq naeq-eu tsawrhaq deuq-euq maershuir jaq laer bawlar ngae, aqdui-anr maqbaw pov maqbaw lav nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-euq nuima anr-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr, aqdui-euq uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqjeq navluf yabi huiq yabi manrlar taef-a. Uqduq khoersiq uvlanr-eu uqmov mawrdo arsaer dawqtawvluf tiqgar cafler-awr, uqduq-anr ghaq yurtaf-eu yoeqtsuif yoeqlaf deuq nae tiqsaer tirsaer-anr tsofcaf jir taq-euq mae. Arsaer aqyawf saer aqyawf yawqha-euq gar mr ngae, ghawrmawr mawr lan-aer huiqlar-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer ghaqkhav dzaeqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Kalizaq-euq armur lafkhoer tsawrhaq heudeuq-anr bijawr-eu mae. Tiqdeuq-aq ghaqkhaer mae. Nyiq deuq tiqdeuq-aq dawqmaeq maeq-eu deuq mae. Smr deuq tiqdeuq-aq maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq mae. Oeq deuq tiqdeuq-aq khoer uqtaf khavjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu deuq mae. Ngaq deuq tiqdeuq-aq nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr lavtaq nya-eu deuq mae. Kof deuq tiqdeuq-aq aqcawq-anr cawba nya-eu deuq mae. Siq deuq tiqdeuq-aq aqyuif aqtsu geuf-awr hawteq hawpir nya-eu deuq mae. Yaef deuq tiqdeuq-aq dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu deuq bijawr-euq mae. Ghoeq deuq tiqdeuq-aq dawq khoerdeuq-euq dawqtsuif yurdov nyani-euq bijawr-euq mae. Heu-aq, Miqyaer nae Kalizaq armur lafkhoer Miqyaer gar bimr-eu gharduq, yawqdzer jaq-anr navluf kuflar byanlar nyani laeqhmq taq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, Miqyaer mirkhanq-euq gharduq gar mr-eu tiq ghaq tiqdzer jaq-anr nae yamr mae de. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoe gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoe gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-a. Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Shaqzanq dzae-awr ngamaf guvni, Yeqsur-anr ngar cantae le-eu ma. Shaqzanq-anr ngar yatanq puq-eu khawf, maeqnan paw ngar maqtanq khawf le. Yamq lawq tiq ghaq-iq maqdawq naeq lar, jawrlav dovle-awr aqpaf gaqluf, yamq lawq dzeur-ir-awr mqmir parlar luf, ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr zifluf ma. Ghaqbaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr, Miqyaer-anr ghaq yur yawr, noeqshaq-eu jeq-anr byaerdzae ya-awr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yawmuiq-aer hawkhof ghae nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqdir aqmar cawba laf law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf-eu paeqzar khoer-aq, zawq-aer hawmuiq law hawr-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae luf